أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Atmaten, tisetmatin, sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen. Sagi, بإذن الله جل وعلا, yerza-d ar ɣur-neɣ yiwen inebgi n lḥerma i wakken ad ɣ-d-ixdem ders n lǧumuɛa. D Ccix Zuhir i yellan d lmunsiq n ladayra n Iɛeẓẓugen, n ladayra n Buzgan, d bnadem yesɛan ccɣel d aqdim fi lɛamal ddaɛawi, lmuhendis di ddeɛwa ila Allah ɛazza wa jalla di temnaḍt n Tizi Uzzu i merra. Ad s-nini merḥba yes-k a Ccix, ncallah d awal yuɣen. بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وقل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، معاشر المسلمين، أحييكم بتحية الإسلام، السلام، أحييكم بتحية الإسلام، سلام الله ورحمته عليكم. Aytmaten i d-isellen, kul ḥya s taḥiyya n Lislam, win yeslam Ṛebbi Nnbi fell-awen. Ncallah aytmaten, ayagi ad d-tsim akka ass-agi, win i t-yessnen ay iɛeddan, deg-s ad t-id-nesmekti. Win ur yessin ara ayen i f ad nehḍer deg-s, ncallah ad t-yawi seg-neɣ s lfayda. S lferḥ d ameqqran yeɛni ass-agi d-usiɣ s lmesǧid n Ṛṛeḥma. Awalen ama d lqaimin ɣef lmesǧid min lleǧna ddiniya, ama d lqaimin tiqaniyin ɣef lmesǧid, ama d la'imma, ama d Ccix Muḥemmed, ama d kul, ama d agad yettẓallan, wagad yettaddanen. Ccaraf d ameqqran yeɛni i d-usiɣ ass-agi ɣer lmesǧid-agi. Nekkni i tazwara, yeɛni, atmaten, yeɛni, amek i s-qqaren, tsemma la représentation-nneɣ, yeɛni, min nnaḥiya, amek i s-qqaren, mudiriya n ccu'un ddiniya wal awqaf di wilayat Tizi Uzzu. I tazwara uqbel la représenté, yeɛni, ccu'un ddiniya d wayen nniḍen, nekkni d imdanen n wagad, amek i s-qqaren, i yettawin awal n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d, amek i s-qqaren, d kra n ṛṛeḥma, aṭas nettawi-tt deg uqemmuc-nneɣ, nesrusuy-itt ɣef lejwameɛ anda ma llan. Akken i d-qqareɣ daymen, ama dagi, ama anda nniḍen, ama di lǧameɛ-agi, ama anda nniḍen, tasaɛet akk i yelhan i umdan di ssmana-ines, di lusbuɛ-ines, ala wahiya ssaɛa n lǧumuɛa. Ssaɛa n lǧumuɛa, aytmaten, yettaṭṭaf-itt-id umdan si lweqt-nni-ines, n ttɛeb-nni-ines, wayen akk i yuzzig di ssmana, tilla ad tt-id-yeṭṭef, ad tt-yefk i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala xaliṣa. Ad tt-yefk i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad tt-yefk xaliṣa, ad tt-yefk lweqt-nni ixeṣṣ-it. Ihegga-yas-d aṭas, ma yesɛa ciṭṭaḥ n ṭṭayeb ad t-yexdem, ma yesɛa ciṭṭaḥ n lmesk ad t-yexdem, Ihegga-yas-id di llebsa, ma yesɛa kra n llebsa i yelhan akk deg winat, am s-qqaren di ssmana-ines neɣ sdaxel usenduq-ines, ad tt-id-yels i tsaɛet-agi n lǧumuɛa. U ihegga-yas-d ṭṭayeb lkalam. Lida aytmaten, ad nedɛu Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ncallah tasaɛet-agi n lǧumuɛa d tin daymen ay icehden fell-aneɣ azekka yawm lqiyama zdat Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Iqqar-d yiwen n unelmad aytmaten: لو أنا إذا متنا تركنا لكان الموت راحة لكل حي، ولكن إذا متنا بعثنا وبعدها نسأل عن كل شيء. Ay kwan ma ad nemmet, ad s-nini d tin ad asteɛfu kan, tiyi lmut-agi yezmer ḥal d ṛṛaḥa i yal amdan. Acu kan ma ad nemmet aytmaten, ad d-nettwasteqsi. Ad d-nettwasteqsi ɣef kullec. D tagi i d nnuqṭa i yuɛren diɣen ɣef waṭas. Aytmaten, risala tamezwarut, linsan ixleq-it-id Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ixleq-it tazwara, tarwiḥin, ixleq-it ɛla ṣaɛid waḥid. Lɛadl n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, imi yeddimari, ulac tarwiḥt i yugaren tarwiḥt nniḍen di leɛmer. Ama d tarwiḥin n lins, ama d tarwiḥin n lǧin, ama d tarwiḥin n lmalaika, kif kif-itent. Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ixleq-it deg yiwen n lweqt, ixleq-it ɣef yiwen n ṣṣaɛid, ulac tarwiḥt i yugaren tayeḍ. Umbeɛd Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ixeyyer tarwiḥin-nni, ibeggen-as-tt-id, ma tiliḍ d amdan, amek i tzemreḍ ad tawḍeḍ? Ma tiliḍ min lmalaika, ifka-yas-d Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lḥudud-ines i win ara yilin min lmalaika. Umbeɛd Sidi Ṛebbi isers ccahawat. Isers ccahawat i yessers ɣer lǧin, u isers ccahawat i yessers ɣer lins, u iqḍeɛ-it di lmalaika, iqḍeɛ-asen i lmalaika ccahawat. Lida aytmaten, aṭas n wagad ad k-yinin nezmer ad nesteqsi Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala azekka yawm lqiyama, ad as-nini: acuɣer i d-tefkiḍ d amdan? Acuɣer ur d-tefkiḍ ara lmalaika? Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala asteqsi-ines i tazwara ad k-ixeyyer kečči d amdan, keččini i yextaren iman-ik akken ad tiliḍ d lɛebd. Yezmer lḥal tura keččini ad d-tiniḍ ttuɣ. Xaṭer aṭas n tɣawsiwin, ad tafeḍ ɛeddant di temẓi-nneɣ. Yal yiwen di temẓi-ines ad testeqsiḍ, ad as-tiniḍ: atan ad k-id-smektiɣ ɣef tɣawsa-agi, ad tafeḍ nettɣima-d akken nekk di la classe, ad tafeḍ nleɛɛeb akken nekk di winat, ad k-yini ttuɣ. Kif kif, ula d annect-agi, tikkal annect-en, mi azekka, imi ad d-nebder Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yawm lqiyama, ad d-nebder ɣur-s azekka yawm lqiyama, ad aɣ-d-yesmekti. Ad aɣ-d-yesmekti ɣef wayen i fi ɣ-ixeyyer i tikkelt tamezwarut. Aytmaten, di xelq linsan, imi ad d-yawi ugrud. Agrud deg uɛebbuḍ n yemma-s, imi ara isel ladan, ad yebded, u ad yesǧed i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Tigini lacya ttwasersent-d ɛilmiyan. Ladan, imi ad isel ugrud, u netta deg uɛebbuḍ n yemma-s, u ad d-yebded, u ad yesǧed i lɛaḍama n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, annect-agi muthbet ɛilmiyan. Lɛeks, xedmen-as i ugrud diɣen kif kif di ddarasat, imi ad tsemḥ-as, ad tili d tameṭṭut s tadist i tella, ad tsemḥ-as i lmusiqa, iḍerru-as aṭas n liḍṭirabat i ugrud-nni deg uɛebbuḍ n yemma-s, u annect-agi yeɛni lmawaḍiɛ deg-s yeɛni lbeḥt i wagad i yebɣan ad qellben. Imi ad d-yili ugrud aytmaten, ad d-nuɣal yeɛni ar tazwara, ad ndimari amdan s wadda. Acu lḥaǧa tamezwarut i s-qqaren i ugrud imi ad d-yili? Ad s-ɣren ladan s ameẓẓuɣ-ines ayeffus, u ad s-ɣren liqama s ameẓẓuɣ-ines azelmaḍ, ɣef ccimal-ines. Imi ara yemmet umdan, ad ẓẓallen fell-as taẓallit n lǧanaza, ulac fell-as la ladan la liqama. Ṣafi, acu lmeɛna-s? Ṣafi, amdan-nni heggan-t-id i tẓallit n lǧanaza asmi d-yuy akken i t-id-heggan i tẓallit n lǧanaza. D acu yellan bayn liqama u ṣṣalat? بين الإقامة والصلاة, ulac d acu d-yeqqar ccix. بين الإقامة والصلاة, ad yexdem kan تسوية الصفوف. Ay qeɛdet iman-nwen, ha-tt-an tẓallit. Li'anna Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yefka-yaɣ-id lḥayat-nneɣ d tamecṭiṭuḥt. Lḥayat-nneɣ attan gar liqama akked tẓallit. Yusa-d di lḥadit n Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم, ɣef wayen i d-yerwa lḥadit lqudusi, ɣef wayen i d-yerwa ɣef Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Lḥadit lqudusi, ay atmaten, d ayen i d-yerwa Sidna Rasulullah berra i Lqur'an lɛaḍim, wigi i yettsemman laḥadit lqudusiya. Lḥadit lqudusi d acu d-yusan? Ini-ak: لا تزول قدما ابن آدم من عند ربه يوم القيامة حتى يسأل عن خمس. Uqbel ad yerkeb umdan sufella n ssirat, kul yiwen deg-neɣ ad iɛeddi ɣef tqenṭert-agi n ssirat, kul yiwen d acu i d-yeḥka fell-as. Uqbel ad yerkeb umdan sufella n tqenṭert-agi n ssirat, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yal amdan ixleq-it d acu ad t-yesteqsi. Ad t-yesteqsi ɣef xemsa n tɣawsiwin. يسأل عن خمس. Lḥaǧa tamezwarut i ad d-yettwasteqsi umdan, ad t-id-yesteqsi عن وقته فيما أفناه. Ad s-yini: عن وقتك فيما أفنيته. Leɛmer-inek, yella yiwen yesseɣzef-as Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala si leɛmer, yella yiwen yefka-yas-d leɛmer-is d awezyan. Annect-agi yekteb-it Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, u azekka ma aɣ-d-iḥaseb azekka yawm lqiyama ɣef leɛmer-nneɣ, kul yiwen deg-neɣ ad as-d-yini acuɣer as-d-yefka wagi ad iɛac kan 40 n sna, wagi acuɣer as-d-yefka ad iɛac 60 n sna, ila axir dalik. Winna d lɛedl n Sidi Ṛebbi, winna ur yesɛi ara kan lǧur. Lɛedl n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur yesɛi ara kan lǧur, ur yesɛi ara kan, amek ara d-nini, ulac kan lpisṭu seg-s, i lɛedl n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ad txeẓreḍ si lweqt, ad k-id-yesteqsi, ad k-yini lweqt-agi deg wacu i d-tenniḍ. Ayen akk i txedmeḍ, akk ayen akk ṭuy leɛmer-inek, lmaraḥil n leɛmer-inek, nekk fkiɣ-ak-in lweqt, atan ad k-in-ḥasbeɣ fell-as, ini-yi-d deg wacu i d-tesɛeddaḍ. Ur tikkelt ay atmaten Nnabi Allah Dawed ɛalayhi ssalam. Dawed ɛalayhi ssalam yetteddu, yufa-d d tamɣart, tettru temɣart-nni. Nutni, lweqt ttɛicin aṭas. Tettru temɣart-nni, yesteqsa-tt. Ini-as: "Acuɣer i tettruḍ?" Ini-as: "Yemmut mmi." "I mmi-m-agi acḥal di leɛmer-ines?" Ini-as: "300 iseggasen." 300 iseggasen ur ttruḍ fell-as. Ini-as: "I kun ad tɛiceḍ kemmini di lumma-nni n Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. I kun ad tɛiceḍ di lumma n Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam." Ini-as: "Leɛmar-nsen bayn 60 u 70. 60, 70 iseggasen." Ini-as: "Teẓriḍ, i kun ad ɛiceɣ di lumma-nni." Ini-as: "60-nni neɣ 70 iseggasen," ini-as, "ad ten-wteɣ s sseǧda." Ini-as: "Ad d-iliɣ kan ad seǧǧdeɣ, ḥaca ma asmi ara mmteɣ." Semma 60, 70 iseggasen, ini-as ad xedmeɣ ssuǧud. Yeɛni atmaten, agad i yeẓran, yeɛni d acu n lmeɛna n lweqt, wagad i yellan d iqariben n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ixeṣṣ-d Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lḥaǧa tis snat di lmerḥala n lɛumr. D acu d-ixeṣṣ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala? Ixeṣṣ-d lmerḥala n ccabab. وشبابك فيما أفنيت. Ccabab-inek deg wacu i d-tesɛeddaḍ. Ibda-aɣ-d Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen n lḥadit lqudusi: يوم لا ظل إلا الظل n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Anwa i d-yebda dinna? Yebda-d yiwen n ccab. Ccab-agi deg wacu i d-yekker? Yekker di ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yeɛni, atmaten, wagi d amisaj i wagi i yimdanen ɣef dderya-nsen. I yimdanen ɣef dderya-nsen, ay atmaten, ur sen-ttserriḥen ara ad ḍaɛen. Ur sen-ttserriḥen ara ad uɣalen di lehrayeḍ. Ur sen-ttserriḥen ara ad ten-tawi la débauche. D imdanen, ad ten-awin iberdan. Ẓer belli ad tettwasteqsi. Ẓer am ɣef tewwurt n, amek i, ɣef tewwurt n tmes, walɛiyadu billah. Teḥbes tmeṭṭut dinna. Teḥbes. Teggul deg winna, tenna-yas i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, tenna-yas ur tekcimeɣ, temsaḥ acama yekcem baba. Tenna-yas ur tekcimeɣ tmes, ḥaca ma yekcem baba. Acuɣer? Axaṭer baba-s-nni i tt-yeppusin, texdem akk ayen i texdem akken n ssiyat. Ayen akk i tecceḍ akken di ddunit, netta i tt-yeppusin. Ay atmaten, akken i yettwawaṛet ṣṣalaḥ. Ass-agi tura nɣer Surat Lkehf. Surat Lkehf mustaḥab. Imi ad d-naweḍ, amek i s-qqaren, Nabi Allah Lxuḍir. Ad d-naweḍ ɣur-s, yeḥq-d yiwen n lmewqif, ala wa huwa deg wanda i yebna, deg wanda i yebna ṣṣur-nni. Après mi t-yesteqsa Nabi Allah Musa ɛalayhi ssalam, acuɣer i tebniḍ? Ini-as, nekkni nesteqsa-yas, nekkni nenna-yas, nefk-aɣ-d ad nečč ur ɣ-fkin ara. I kečč acuɣer i tebniḍ ṣṣur-agi? Acu s-d-yenna? Ini-as wagi, ini-as yella lkenz. Ini-as yella lkenz ddaw-as, i sin d igujilen. Ini-as, uterna, ini-as, teẓriḍ acuɣer, yeɛni, ffreɣ lkenz-agi yellan akka ddaw-agi? Ini-as, acuɣer ara nuɣal bnuɣ ṣṣur-agi deg-s ḥaca ma yeḥqen? Ini-as, axaṭer yella baba-tsen ixdem i yeṣliḥen. Baba-tsen yexdem i yeṣliḥen. Baba-tsen, llan wigad i d-yennan di lɛulama, zzin ḥaca-nni i d baba-tsen wis sebɛa. Ḥaca-nni d jeddi-nsen wis sebɛa, d wagi i ixedmen i yeṣliḥen, yeḥqeq les générations zdat. Aytmaten, imi nezzi ha-t-a ad nuɣal, yeɛni, bayna qawsayn, ad nekcem ddarhem riba. Iṣurdiyen n riba. Ass-agi aṭas n lɣaci ttɛicin di riba. Ttɛicin di lḥaram. Aṭas n wagad ara tafeḍ, ad k-yini atan sɛiɣ awil. Yiwen baba-tsen, yiwen yemma-tsen. Akken i setten, akken i gganen, ila axir dalik. Ad k-yini amezwaru-nni, ha-t-an yeffeɣ-iyi-d d aḥyay, wayeḍ nniḍen yeffeɣ-iyi-d d aḥram. Acuɣer, d acu-t wannect-a? Ur ttxeddiɛ ara umdan, yeɛni, tikwal ad yuɣal l'historique-ines. Imi tezziḍ ɣer l'historique-inek, yezmer lḥal txeddmeḍ deg wayen i yebɣa Ṛebbi. Atan tesɛiḍ-d mmi-k amezwaru, umbeɛd teccḍeḍ, ur tqellbeḍ ara amek ad testeɣfareḍ, tesɛiḍ-d mmi-k wis sin. Obligé wagi ad d-yeffeɣ min ahl lyamin, wagi ad d-yeffeɣ min ahl ccimal. Ulac kan lḥaǧa, ulac kan lḥaǧa tagi, wala n lḥeḍ neɣ ila axir dalik tagi, ay atmaten, nekkni ɣur-neɣ deg winat s imsimen, ulac taqsiṭ n lḥeḍ ssaɛid. Leḥsab n wayen i txedmeḍ. Ddin n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yuḥwaǧ kul ass ad tḥasbeḍ iman-ik qabla an tuḥaseb. Nek ḥasibu anfusakum qabla an tuḥasabu, wa zinu aɛmalakum qabla an tuzan ɛalaykum. Iqqed kunwi ara iwzen leɛmal-nwen. Imi nxeẓẓer ay atmaten, tagi lmerḥala-agi n ccabab, lmerḥala n ccabab tuɛer aṭas, aṭas. Libtila. Akken i yezmer yiwen ad yili, yeɛni, seg wagad-ayi, amek i s-qqaren, seg wagad-ayi n lmurabiṭin. Kuni ay atmaten, ha-ten-i tura ccix-agi n lǧameɛ i d-yettasen si yal amkan. Ncallah ay atmaten ad tili ṣṣadaqa ɣef, amek i s-qqaren, ɣef lwaldin-nsen. U ncallah ad ilin deg wagad ara icfeɛ. Akken ara icfeɛ ccahid, ara icfeɛ win ara iruḥen ad ijahed. وهذا جهاد. عينان لا تمسهما النار. Snat wallen. Iḥeṛṛem Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala fell-asent times. عين بكت وعين سهرت. عين بكت من خشية الله. Gar wagad i yellan diɣen di ḍill-nni, d yiwen urgaz yella weḥd-s, yemmekta-d Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yemmekta-d lɛaḍama-ines, yemmekta-d amek ara yeɛbed Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ttrut wallen-is. Acuɣer i d-ɣlin imeṭṭawen-nni? Ɣlin-d imeṭṭawen-nni i lxuf n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yusa-d di lateṛ, ay atmaten, رجل سكر دخل الجنة. Di lateṛ, yusa-d d argaz d asekṛani, u yekcem lǧennet. Amek? Wagi, ay atmaten, d tid iɣelqen izenqan. Taddart akk tessen-it. Agad akk yellan dinna ssnen-t. رجل يتعاطى الخمور، أكرمكم الله. Win i testeqsaḍ ad k-yini wihin ur yeswi ara. Wihin ur yesɛi ara kra n lmeɛna. Asmi yemmut, ssawalen kan win imi ssawalen, as-inin ad truḥeḍ ad twajheḍ, atan yemmut, wihin yesɛa lbaraka. Wihin yebɛed ɣef Ṛebbi. Akken wwin-t kan rebɛa n medden. Rebɛa n medden kan i t-yewwin yid-sen, akka i bubben-t, wwin-t yid-sen. Imi wwḍen ɣer tmeqbert n At Nḍin, anwa i ufan? Ufan d lwali ṣṣaleḥ n lmanṭiqa-nni. Lwali ṣṣaleḥ n lmanṭiqa-nni, d acu i sen-d-yenna? Yenna-yas: "Ad tuɣalem ad tessawlem ɣef yisem-iw, d amdan muqadder." Yenna-yas: "Ad tessawlem ɣef yisem-iw i wagad yellan akk di lɛerc-agi." Yenna-yas: "Ad d-asen ad ẓẓallen fell-as." Yenna-yas: "Iḍelli deg yiḍ," yenna-yas, "urgaɣ Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم, yenna-yi-d: صلوا عليه إنه مؤمن." Yenna-yas: "Urgaɣ Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم, yenna-yi-d: ad d-truḥem, ad teẓẓallem fell-as, ata wagi d lmu'min i yella." Ruḥen widak-nni ssawlen-d akk wigad yellan di lɛerc-nni, imi d lwali ṣṣaleḥ i sen-yessawlen, usan-d, ẓẓullen fell-as, ẓẓullen fell-as, Allah ibarek lɣaci akk agad i d-yusan, wehmen amek d. Imi tekfa lǧanaza-ines, kkren wagad yellan di taddart-nni, ruḥen s axxam n urgaz-agi. Steqsan tameṭṭut-ines: "Urgaz-agi, d acu i yella ixeddem-it? Amek ara t-yargu lwali lfulani? Ad t-yargu belli d lmumen i yella?" Yurga Sidna Rasulullah, yenna-yas-d d lmumen i yella. Yenna-yas: "Akken i t-tessnem." Tenna-yas: "Netta i wen-d-iɣelqen izenqan." Tenna-yas: "Ad d-yekcem s axxam." Tenna-yas: "Jamais yekcem-d yeṣḥa, daymen aqerru-is yerreḥ." Yenna-yas: "Ayagi nessen-it akk fell-as." Kan ad ffɣen, yenna-yas: "Mi tella yiwet n tɣawsa zemreɣ ad awen-tt-id-iniɣ, ad tafeḍ wissen ma tesɛa lmeɛna neɣ ur tesɛi ara." Nnan-as: "Ini-aɣ-tt-id." D acu i sen-d-tenna? Tenna-yas: "Imi ad d-yekcem deg yiḍ," tenna-yas, "nekk ad rreɣ iman-iw gneɣ." Tenna-yas: "Netta ad yezzi," tenna-yas, "ad d-yekcem s iceṭṭiḍen, ad yezzi ɣer lekwa." Tenna-yas: "Ad s-yini: يا ربي، إلى أي زاوية من النار ترمي بعبدك هذا؟" Tenna-yas: "Ad s-yini: A Ṛebbi, wacu tamkat si tmes i ɣer tḍeggreḍ yiwen umdan am nekk?" Tsemma yuqeɛ, tenna-yas: "فيجهش بالبكاء." Tenna-yas: "Umbeɛd ad iṭṭerḍeq d imeṭṭawen." Annect-nni akk i ixeddem akken n ddnub, isseḍfar-asen, yessirid-iten, axaṭer yeẓra, yeẓra, yeɛni, حق عليه العذاب, u yeẓra belli afus n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad t-yeṭṭef. Wagi, aytmaten, ticki ad d-yaweḍ umdan, ad d-yexdem daymen listiḥḍar n wayen yellan gar-as akked Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Aytmaten, annect-agi diɣen, lḥayat-nneɣ tekcem di lamanat. Imi ara nezzi di lamana, d acu ara naf? Tella lamana tura, tella lamana gar umdan akked Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Wellah, tikwal ad d-tiniḍ lamana gar umdan akked Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d lamana, tsemma ad d-nini d tin i yexfifen. Ad kecment akk deg-s lɛibadat i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ama d cceqq lma'murat, ama d cceqq lmenhiyat. Ad txeẓreḍ di cceqq lma'murat ayen i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala min arkan, cceqq lmenhiyat ayen i ɣ-d-yenha Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Imi ara nxeẓer aytmaten, ad nẓer ayen i ɣ-d-yexdem Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yiwet tikkelt di lḥayat n Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم, yusa-d, yettezzi Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم di Mekka. Yufa-d yiwen, wigi n Leɛrab-agi ad izedɣen berra i Mekka, Leɛrabi-agi yeɣɣar يا كائن. Yeɛni, daymen ad teqqim lamana gar umdan akked Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Wack-it lḥisab. Leḥsib-a, ay atmaten, ack-it surtout gar umdan akked Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Axef, tsemma lḥaǧa i yellan xfifet, u lḥaǧa i yellan tesɛa aṭas, aṭas n ṛṛeḥma. Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yebda-d ṛṛeḥma di Lqur'an Lɛaḍim, yebda-itt-id azal n 114 tikkal i d-yebda di tektabt-is lkalima-agi n ṛṛeḥma. Wagini imi yezzi, yessawal-as i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yettezzi ɣef Lkaɛba, u yeqqar: "Ya Kaim." Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s deffir-s yettɛawan-as-id: "Ya Kaim." Yezzi ɣer lǧiha nniḍen n Lkaɛba, diɣen kif kif, yerfed ifassen-is s igenni, yeqqar: "Ya Kaim." Kif kif Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s deffir-ines diɣen, yeqqar-as-id diɣen kif kif, yeqqar-d: "Ya Kaim." Yezzi-d ar ɣur-s. Ini-as: "Ya raciq lqedd, wa ya ṣabiḥ lwajh." Ini-as: "Atahza'u bi kawni aɛrabi?" Ini-as: "Amek i testehzayeḍ fell-i, tafeḍ imi s-tenniḍ wagini di lbedw i d-iruḥ. Wagi d winat, wagi d amsed, aya keččini mačči d mmi-s n la ville, keččini d udrar i d-ḍerɛeḍ keččini." Yestehzay fell-as. Ini-as: "Wallahi lawla ṣabaḥatu wajhik." Ini-as: "Yakun mačči d udem-ik i d-iɛeǧben. Wa racaqatu qaddik. Yakun mačči d lqedd-agi-inek i d-iɛeǧben." Win yesɛan taynat la Polo 2016 de Génie Tɣiqa, i d tt-iwexxer. Win yesɛan. 2000. Aytmaten, win yeǧǧan takeṛṛust-ines deg ubrid, yeẓra iman-is yejjini, yezmer ad yekker ad iwexxer takeṛṛust-is. Ah, la Polo 16 2004. Aytmaten, wagi, winnat imi d-yettezzi ɣef winnat, imi d-yettezzi ɣef winnat, yefka-d lewṣayef n Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-as: "Wallahi lawla racaqatu qaddika wa ṣabaḥatu wajhika", ini-as: "La cakawtuka lil fawaq." Win ur t-yessin ara belli Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-as: "Ad k-ccektiɣ Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam." Acu i s-yenna Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Ini-as: "Awala taɛrifu nabiyyaka ya axa lɛarab?" Ini-as: "Ur tessineḍ ara anwa i d ayla-k?" Ini-as: "Ur t-ssineɣ ara." Ini-as: "Amek i yella liman-inek ɣur-s?" Acu i s-d-yerra? Ini-as: "Liman-inu ɣur-s." Ini-as: "Amantu bi nubuwwatihi wa lam arah." Ini-as: "Wa ṣaddaqtu bi risalatihi wa lam alqah." Ini-as: "Wellah umneɣ yeɛni deg winat ɣef nnubuwa-ines." Ini-as: "Xas ur ẓriɣ ara wallen-iw." Ini-as: "Umneɣ ɣef risala-ines." Ini-as: "Jamais yejmeɛ-iyi yid-s yeɛni winat lmaqam akkagi." Acu Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Ini-as: "I'lam ya axa lɛarab." Ini-as: "Ad iyi yeɛni lɛilm sɣur-k." Ini-as: "Nekkini d nnabi-inek di ddunya, u d ccafiɛ-inek azekka yawm lqiyama. Ccafiɛ-inek di laxira." Yekker, yuzzi ad yessuden aqerru-s, afus n Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yekna yeṭṭef-d afus-is, ini-as: "Awa xaṭi." Ini-as: "Nekkini," ini-as, "lam ubɛat la mutakabbiran wa la mutajabbiran." Ini-as: "Nekkini," ini-as, "bal buɛithtu baciran wa nadiran." Ini-as: "Ur ixeddem ara akken xeddmen leɛǧam i lmuluk-nsen." Yekker Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, iceggeɛ Ǧibril ɛalayhi ssalam, d Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d acu s-d-yenna? Ini-as: "Inna ssalam yuqri'uka ssalam wa yaxuṣṣuka bit-taḥiyyati wal-ikram." Ini-as, ini-as i gma-tneɣ-agi Laɛrabi, ini-as ur k-yettḍurru ara lkaṛem-nneɣ. Ini-as: "Faɣadan yawm lqiyama sanuḥasibuhu ɛala lqalili walkathir walfatili walqitmir." Ini-as: "Wellah azekka yawm lqiyama, ḥader di tayki tettaṭṭaf lɣurur-nni, ad as-tiniḍ Sidi Ṛebbi d akaim, d akaim, dɣa kečč ulac acu ara txedmeḍ." Ini-as: "Azekka yawm lqiyama ad tettwaḥasbeḍ ɣef lḥaǧa tamecṭuḥt, u ad tettwaḥasbeḍ s lḥaǧa tameqqrant, ad tettwaḥasbeḍ ɣef ciṭuḥ, ad tettwaḥasbeḍ s waṭas." Imi s-d-yenna akka Sidna Rasulullah i urgaz-agi Laɛrabi-agi, acu s-d-yenna? Ini-as: "Awa yuḥasibuni Ṛebbi ya Rasulallah?" Ini-as: "Amek ṣafi ad k-iḥaseb Ṛebbi nekkini, ya Rasulallah?" Ini-as Sidna Rasulullah, ini-as: "Ad k-id-iḥaseb." Acu s-yenna? Ini-as: "Wallahi in ḥasabani Ṛebbi la ḥasabtuh." Ini-as: "Wellah, akken ad iyi-ḥaseb Ṛebbi, akken ad iyi-d-iḥaseb," ini-as, "nekk ad t-ḥasbeɣ." Yewhem Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ini-as: "Kayfa tuḥasibu rabbaka ya axa lɛarab?" Ini-as: "Amek ara tḥasbeḍ Sidi Ṛebbi, amek ara tḥasbeḍ?" D acu s-yenna? Ini-as: "In ḥasabani, ma iḥaseb-iyi ɣef ddenb-inu," ini-as, "nekki ad t-ḥasbeɣ ɣef lmeɣfira-ines. Ma yenna-yi-d keččini tdenbeḍ aṭas, Nekk ad as-iniɣ ṛṛeḥma-inek d tawesɛant. Ini-as: وإن حاسبني على المعصية, ma iḥuseb-iyi-d ɣef lmeɛṣiya, ini-as: nekkini ɣef wacu ara t-ḥasbeɣ? Ini-as: nekkini ad t-ḥasbeɣ ɣef lɛefw-ines. Ini-as: ad as-iniɣ a Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, lɛefw-inek meqqer. Wa ma iḥuseb-iyi-d ɣef lbuxl, ini-as: nekki ad t-ḥasbeɣ ɣef lkaṛem. Aytmaten, ulac acu yuɛren ɣef Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Aṭas n wagad ur ẓrin ara belli laqdar n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ixdem-as-ten layali, laqdar-nni d tawexxart yusa-d. Ayen i d-yusan ɣef Nnabi Allah Musa ɛalayhi ssalam. Argaz-agi, imi qqaren akka Musa ɛalayhi ssalam, d Nnabi ikerrem-it Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣef lanbiya nniḍen irkelli. D acu i t-ikerrem? Ikerrem-it ɣef lkalam. Netta mi d-yehder, acḥal n tikkal i d-yettwabder Musa ɛalayhi ssalam di Lqur'an Lɛaḍim? Di tektabt-agi, acḥal n tikkal i d-yettwabder sdaxel tektabt-agi, Lqur'an Lɛaḍim, Musa ɛalayhi ssalam? Yettwabder-d 136 tikkal. 136 tikkal i d-yettwabder yisem n Musa ɛalayhi ssalam di Lqur'an Lɛaḍim. Yiwet tikkelt, tusa-t-id yiwet tmeṭṭut. Tameṭṭut-agi d acu teṭṭayab? Teṭṭayab dderya. Teṭṭayab dderya. Ya Musa, tenna-yas: dɛu-yi Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala akken ad yi-d-yerẓeq dderya, akken ad yi-d-yefk dderya. Musa ɛalayhi ssalam iḍleb-as i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ini-as: d tameṭṭut-agi teḍleb-ak-id dderya, ma yella tsemma amek i s-tt-id-treẓqeḍ. Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala d acu i s-d-yenna? Ini-as: ya Musa, ini-as: إني كتبتها عقيم. Ini-as tameṭṭut-agi, ini-as: nekkini ketbeɣ-tt d lɛaqim, ur tettarew ara. Izzi-d useggas nniḍen, kif kif. Teḍleb Musa ɛalayhi ssalam, ini-as: ḍleb-as i Sidi Ṛebbi, ini-as Sidi Ṛebbi nefs lǧawab: يا موسى إني كتبتها عقيم. Tameṭṭut-agi ketbeɣ-tt d lɛaqim. Yusa-d useggas wis tlata, truḥ-d ar Musa ɛalayhi ssalam, tewwi-d agerruj deg ufus-is. Ini-as: anwa-t wagi yewweḍ deg ifassen-inem? Ini-as: d mmi, iṛzeq-ik Sidi Ṛebbi fell-as. Ikker Musa ɛalayhi ssalam, izzi ar Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Musa أكثر الأنبياء جدلا لله سبحانه وتعالى. Yuɣal Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ini-as: amek? Ini-as: tenniḍ-iyi-d tketbeḍ-tt d lɛaqim, acu kan treẓqeḍ-tt-id dderya. D acu-t wannect-agi? I s-yenna Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Acu s-yenna? Ini-as: يا موسى كلما كتبتها عقيم نادتني يا رحيم. كلما كتبتها عقيم نادتني يا رحيم. كلما كتبتها عقيم نادتني يا رحيم. Ini-as: فسبقت رحمتي قدرتي. Ini-as: tuzya ṛṛeḥma-nni-inu, ini-as, ad teǧǧa lqudra-nni-inu. Yeɛni ɣef yisem-agi n ṛṛeḥma. Lida aytmaten, ma ad nezzi di lamana gar umdan akked Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, lamana d tameqqrant. Aytmaten, ma ad nerfed i tẓallit, ad ndimari s Allahu Akbar. Allahu Akbar, ma yella aytmaten dayen, c'est bon. Ay kan ad d-neṭṭfeḍ kan lkalima-nni kan, ad tt-nsersut, aytmaten, ad tt-nsersut akka fell-aneɣ, ad tt-nekteb deg yiman-nneɣ, dayen. Ẓran belli ad nuɣal aytma heddren lɣaci ɣef ttaqeddum, nekni kan ay netqeddem di ddunit, ulac wi izemren ad aɣ-d-iqabel. Ad neǧǧ lbacariya s idis-yak, acuɣer? Xaṭer ma d-tiniḍ Allahu Akbar, ṣafi, umbeɛd, appareil, ulac wi izemren, ulac wi izemren ad k-yefk lweɛd, neɣ ad k-yefk lqahwa, neɣ ad k-yefk, amek i s-qqaren, ad k-yefk hadiya. Xlaṣ, c'est bon. Yas-tiniḍ Sidi Ṛebbi meqqer. Ulac wi izemren ad k-yessaged. من تضعضع أمام غني فقد حبط عمله. Ma yella yiwen yusa-d yesɛa lǧah, yesɛa ṣurdi, neɣ yesɛa lmakana, keččini tṣubbeḍ iman-ik ddaw-as, tḍeɛɛeḍ ɣer ddaw-as, atan axeddim akk i txedmeḍ akken iṣubb. Yusa yiwen n wagad yesɛan iṣurdiyen. Yusa yiwen n wali ṣṣaleḥ. Iwwi-yas iṣurdiyen. Ini-as, atni iṣurdiyen-agi, ini-as, wellah ḥebbaḍa, ini-as, bɣiɣ akk ad keččen, atni ferqen ɣef wagad yellan di lmenṭiqa-agi, ɣef wagad ur yexdimen ara, ini-as, bɣiɣ akk ad keččen, atni ferqen. Ini-as, iṣurdiyen-ik, ini-as, ad ten-tiḥwiǧeḍ. Ini-as, awah xaṭi, ini-as, akken ad ten-iḥwiǧeɣ. Ini-as, nekkini d lɣani, ini-as, ffɣeɣ berra-agi, ini-as, win testeqsaḍ, ad s-tiniḍ flan, ad k-yini d amerkanti. Ulac wi yesɛan iṣurdiyen am netta. Acu s-yerra lwali ṣṣaleḥ? Ini-as, maɛlic. Ini-as, ma nniɣ-ak-id iṣurdiyen-agi ad ten-id-ṭṭfeɣ fell-ak. Ini-as, ad k-iniɣ ayen tesɛiḍ iṣurdiyen, ayen tesɛiḍ leɛmarat, ayen tesɛiḍ anda, atan Sidi Ṛebbi ad ak-ten-yeddu. Ini-as, ad tferḥeḍ? Ini-as, ad ferḥeɣ. Tsemma ad izad cci-ines, ad yuɣal cci-ines, ad as-qqaren ad ttqissin, mačči s les milliards, s les billiards ad ttqissin. Ini-as, awah, ini-as, ad ferḥeɣ. Ini-as, akk cci-inek diɣen, ini-as, ad t-id-neṭṭef, ini-as, ad ak-iniɣ, Sidi Ṛebbi, d tis xemsa ad k-yefk cci-inek. Ad tuɣaleḍ ayen i tesɛiḍ ad yuɣal fois cinq. Ini-as, ma tferḥeḍ akteṛ ma ak-yefk ddubel. Ini-as, ih, ini-as, ad ferḥeɣ akteṛ, ini-as, obligé. Ini-as, ma nniɣ-ak ad ak 10, ini-as, ad ferḥeɣ akteṛ n xemsa. Ini-as, ihi, iṣurdiyen-ik, ini-as, skud mazal-ik tferḥeḍ, ini-as, lfaqir i telliḍ, ini-as, lɣani, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Lɣani, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Kuni d imdanen. Tiɣawsiwin i yellan n Allahu Akbar, teqqimt i Allahu Akbar. Teqqimt i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala weḥd-s. Imi ad nexẓer aytmaten deg winat i tẓallit, taẓallit aytmaten d tuqqna. Dduɛa d amdan ad yeqqen Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Di lweqt n Musa ɛalayhi ssalam, kif kif ad nezzi teḥkayt-agi, yeɛni, di lweqt n Musa ɛalayhi ssalam, iḥu Musa ɛalayhi ssalam yufa d argaz ideɛɛu. Xaṭer taẓallit aytmaten d dduɛa. Taẓallit d dduɛa. Taẓallit ad nedɛu a Sidi Ṛebbi akken ad ɣ-iweffeq. Akken nebɣu neẓẓul, akken nebɣu nexdem l'arkan i ɣ-d-yefka. Daymen ad nedɛu a Sidi Ṛebbi ssadad. Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wagi Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-as, mmuyeɣ-d a Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala s ṛṛeḥma-ines ur keččmeɣ ar lǧennet. Wagi d xayr xalq Allah. Daɣ netta, kra ur yettɣur ara lɛamal-nneɣ. Musa ɛalayhi ssalam iɛedda yufa argaz-nni ideɛɛu, irfed ifassen-is s igenni. A Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d taɣawsa-agi. A Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d taɣawsa-agi. Win iɛeddan ṭerbubi-nnes yis-i, wa d yis-i d acu i yeddumandi, u yeddumandi bi ilḥaḥ. S timmuɣbent. S timmuɣbent tameqqraḥat i yeddumandi. A Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yezzi-d ccher, Musa ɛalayhi ssalam ɣef umkan-nni, yufa-d d amdan-nni ideɛɛu nefs dduɛa, fi nefs lmakan wa bi nefs lilḥaḥ, kif kif. Ṣafi, ccher netta ideɛɛu. Yekker Musa ɛalayhi ssalam, yenna-yas i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yenna-yas i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yenna-yas: "Wallahi law kanat ḥajatuhu biyadi la aɛṭaytuhu." Yenna-yas Musa ɛalayhi ssalam, yenna-yas: "La amdan-inna i k-d-ideɛɛun akka kihina s timmuɣbent, u ccher netta ideɛɛu-k, yebɣa ad ṛṛeḥma-ines tewseɛ akteṛ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala." Yenna-yas: "Akken telliḍ deg ufus-inu," yenna-yas, "wellah, ad s-fkeɣ ayen i k-d-iddumandi-agi." Acu s-d-yerra Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala? Yenna-yas: "Ya Musa," yenna-yas, "argaz-nni teẓẓareḍ akka?" Yenna-yas: "Teẓriḍ?" Yenna-yas: "Ideɛɛu-yi-d kan," yenna-yas, "d ifassen-is kan i d-yerfed ar ɣur-i akked yiles-is. Akked yiles-ines yeqqen-d ar ɣur-i." Yenna-yas: "Ya meɛna imi ara tezziḍ ar wayen nniḍen," yenna-yas, "argaz-inna," yenna-yas, "ul-ines mačči ar ɣur-i i yella." Saytmaten, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala d acu d-iṭṭayeb ad yili ar ɣur-s, iṭṭayeb-d uyawen-nneɣ ad qqnen ar ɣur-s. Xaṭer aytmaten, ticki qqnen uyawen-nneɣ ar Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, xir nesɛa lwaziɛ ddini. Ma d aqemmuc akked wayen nniḍen, ṣafi nettamen kan s ṛṛawadiɛ am les peuples-agi akk nniḍen. Am les peuples-agi nniḍen, fiḥel ma nebda-d ismawen-nsen, iḥtiramen li qadasiyat hada lmakan, Beyt Allah subḥanahu wa taɛala. Ṣafi, aytmaten, netteddu, yeɛni, dayen lḥeqq tagi n lweqt-nneɣ. Ad nekfu kif kif nebɣa, nelḥeq-d, yeɛni, ɣer lmerḥala n ccabab, u ad nekfu, yeɛni, taynat-agi, ad nekfu dders-agi-nneɣ n wass-a, ad nekfu ɣef yiwet n teqsiṭ, yeɛni, kif kif. ɣef wagad i yettamnen, d wagad amek i s-qqaren, agad i ikarrem Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, wagad ayen ahl lǧenna, wagad ayen si tmes. Tagi d taqsiṭ yiwet n lmar'a lɛalawiya, ad d-nekk, yeɛni, ad neṭṭef fell-as lǧew, ad nexdem fell-as. Taqsiṭ-agi n lmar'a lɛalawiya, truḥ nettat d urgaz-is, zedɣen deg yiwen n lbilad, yeɛni, min lɛaǧem, d Balex, di Lfurs. Umbeɛd tameṭṭut-agi tella nettat d urgaz-is, sɛan d tiḥdayin, tlata teqcicin i sɛan d timecṭaḥ, ttɛicin di ssiɛa, ttɛicin di nniɛma, yeɣli-d waṭṭan ɣef urgaz-nni yemmut. Umbeɛd nettat dinna tugad amek i s-qqaren ad tettwaḥqer deg umkan i tella akken, truḥ tekcem deg yiwet n lbalda, balda min lmuslimin. Imi tewweḍ ccetwa, d tameddit, tufa lǧameɛ, lǧameɛ amek i s-qqaren, lǧameɛ d aqdim, tga yessi-s daxel-nni, tenna-yas ad ruḥeɣ ad qelbeɣ d acu ara teččemt. Anwa i teqsed d amezwaru? Teqsed ccix n lbalda. Ccix n lbalda-nni, d ccix d insim akk, teqsed-it dinna. Tewweḍ ɣur-s, tenna-yas atan nekkini imra aɛalawiya. Tenna-yas nekkini, teṣṣeb la descendance-inu, Ɛali, karramallahu wajhah. Imi d-tewweḍ tenna-yas dayen, winna d acu s-yenna? Yenna-yas kemmini, yenna-yas yezmer lḥal ad tiliḍ d tiyawin-agi i iḥun akka deg iberdan, ma ur telliḍ ara min nnaseb ccerif wala la. Yenna-yas efk-iyi-d la preuve, yenna-yas efk-iyi-d lbayina belli kemmini d ṣṣeḥ ɣef wayagi d-teqqareḍ akka, d ṣṣeḥ ayagi d-tḥekkuḍ akka. Tenna-yas wacu anwa yessnen dagi? Yenna-yas imi wacu kem-yessnen, ruḥ ad truḥeḍ akken fell-i. Tewweḍ ar yiwen n leɛyan d amaǧusi, wagi ad iɛebden timest. Imi tewweḍ ar ɣur-s, wagi s amaǧusi-agi, teḥka-yas taqsiṭ-ines. D acu i yekka, yeṭṭef-d yessi-s, iceggeɛ-it, yenna-yas deg wanda i teǧǧiḍ yessi-m, iceggeɛ-it, truḥ-d ar lǧameɛ-nni, wwint-d taqcict-nni, wwint-d yessi-s-nni d uyennat, yewwi-tt-id s axxam, ikarrem-itent, tečča, teswa, yefka-yas llebsa d uyennat, ikarrem-itent. Ccix-nni ineslem, imi d-yewweḍ deg yiḍ, yurga. Acu yurga? Yurga tqum lqiyama. Dayen, tqum lqiyama, ddinaten. Iẓra Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iẓra yiwen n lqeṣr. Iẓra les balcons-ines n lyaqut, lmerǧan, yettwabna s wacu i yettwabna, d azegzaw, win yeẓran ayen-nni, ayen i yeẓra akken s wallen-is, imenna ur yettfakka lḥulm-nni deg wayen i yeẓra. Iẓra Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yesteqsa-t, yenna-yas anwa-t lqeṣr-agi? Yenna-yas wagini n yiwen muslim, mu'min, muweḥḥid. Yenna-yas wagi n yiwen d ineslem, d lmumen, muweḥḥid. Yenna-yas akken ccuruṭ akk tewfeṛ deg-i. Yenna-yas nekki d lmuslim, nekki d lmu'min, nekki d lmuweḥḥid. Acu s-d-yenna Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Yenna-yas deg wanda i tella lbayina? Efk-d la preuve. Ṣafi, yemmekta-d belli d tameṭṭut-nni, imi yenna akken deg yiḍ-nni, yenna-yas efk-iyi-d la preuve, ṣafi, yuɣal-as ayennat-nni. Yekka, yeffeɣ-d, yettqellib akk di taddart-nni, anda i tekcem tmeṭṭut-nni. Anwa i yewwin tameṭṭut-agi, anwa i yewwin yessi-s? Yufa-tt yiwen wergaz d amaǧusi, min ɛabadat nnar. Yenna-yas ad d-fkeɣ tameṭṭut-nni akked yessi-s. Yenna-yas awa xaṭi, yenna-yas ur k-tt-id-ttakeɣ ara. Acuɣer, tagi d tameṭṭut d tineslemt i keččini, acu k-id-idexlen s ayen? Yenna-yas awa xaṭi. Yenna-yas ur k-tt-id-ttakeɣ ara. Yenna-yas atan sɛiɣ cci-inu. Yenna-yas 2000 dinar. Yenna-yas atni d awi-ten. Yenna-yas l'essentiel efk-iyi-d tameṭṭut-nni akked yessi-s. Yenna-yas awa xaṭi. Yenna-yas teẓriḍ, yenna-yas targit-nni teẓriḍ akken keččini. Yenna-yas ur nekkini ẓriɣ-tt. Yenna-yas ẓriɣ Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas yenna-yi-d ata lqeṣr-agi yella i yiwen. Yenna-yas yuɣal-ak-d i kečč. Yenna-yas teẓriḍ belli iḍelli deg yiḍ, yenna-yas ur negin ara, nekki akked twacult-inu, yenna-yas ḥaca mi nuɣal d inselmen, ɣef ufus n tmeṭṭut-agi lɛalawiya-agi. Yenna-yas diɣ netta, yenna-yas awi-d akk iṣurdiyen-ik, yenna-yas ur zmireɣ ara ad k-ten-cunjiɣ ɣef wayen i fi-ẓriɣ, ɣef wayen i fi-yewɛed Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥelm. Ncallah, aytma, ad aɣ-yawi Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala tawfiq-is. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نحمدك ونستعينك ونشكرك. Semḥut-aɣ kan, yeɛni, ma nesseɣzef ciṭuḥ amezzi. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.